Hei hi All India Radio Aizol ani chanchin thar achir tu civilian sang puya nampa Mahatma Gandhi pian chamvoi za somnga na lomnan chanchin thar chir hmain athu soi toitlem kan ta lang thin dona wena chon West Bengal Sodipur khu athu soi bok ta lang la ila pathian ring tu chuan pathian chawlo chu hlaudang anei lo ati ani Health Minister Dr. Aral Thanglen an ni reilo te chungin COVID-19 hriveile veilo enna sample la khom sa te test zo be se to ani ati Mizoram COVID-19 kai mu chua to zongjong za chu sangkha jere somthum panga ani a en kol dam to sangkha jani somret pakwan oma en kol mek zanga somli paruk an ombok Union Home Minister Amit Shah chu naktuk hian Destination North East 2020 a hongdom Prime Minister Narendra Modi chuan voin khan United Nations General Assembly thu asoi Health and Family Welfare Minister Dr. Aral Thanglen an nirelo te chungin COVID-19 hriveile veilo enna sample la khom sa zongjong test zo be sei to ani ati Health Minister chuan swab sample lak to test result chuang mai theilo hunanga ma chen nga ngai thin te chu lo hrithiam sham turin angena swab sample lak turatama thoktu te anin dailovin chun zan zomin an thok char renga theitop an chua tak me ani ti hriat thiam sak ni se atia Dr. Lal Thanglen hen vein khan ZMC COVID-19 laboratory sample test na thoktu te ne na anei tur thei chi sang hlana Health Minister chon COVID-19 thripuileng me kara ZMC laboratory na thokten Shri zon chu na athima war po thlova chun jan zoma rim taka swab sample test na an thok chu an chhuana mati thua soya ZMC laboratory thokte inpek na hian hripuileng kara zonun zemoi mu thein aron par chu tira aro pui hlani ati chu tiang bokin sample la khom tu tele contact tracing team te thorim na le inpek na hian hluin zofa te ro hlu klom ngai na tak thinlung pu chung lo chuam mina jongtan clean chi ani poina lang lo ati tundin hmuna COVID-19 hrivei enkol na big ZMC a hian COVID-19 confirm case somthum pathum rin hel pali le no sen piang hlim pathum enkol me kan ni a ZMC COVID-19 enkol na thoktu te hian mithanem ngai te atangin thilpek andong thina voin khan Health Minister in theya pek ba ka sersi patangin zik thlum ip thum le holngo mun arvul association atangin arsa kezi somnga an peya hei hi sarkar atanga archo an dona wanga lom thu soina ani thu an soi ani Mizoram COVID-19 positive thar somli pakwa mu chuani a ZMC RT-PCR positive somthum pasari TrueNet positive somle rapid antigen test positive patni mu ani ti hian COVID-19 vei mu chua to zongjong za chu sangkha jere somthum panga ani a enkol dam to sangkha jani somret pakwa ania tuna hian enkol mek zanga somli parukan omani tukina result ti chwa thara positive contact atanga kai pathuman oma Republic Veng meche pakhat le durtlanga meche pani anma nian na lang chuak lo vekan ni a quarantine facility omek positive somthum pali anom bokani TrueNet positive lunglei district mi pa kumsom pariat asama tanga local sersip district BSF sipai pariat state pona tanga lo lut longklai district meche kumsom ni pasiri asama tanga local quarantine la yan ni red positive te chu Aizol district mi pa pakhat khatla sam rifles muna khosa mystery jinchua tumwanga intes ardeng thoma hola mu chu ani a longkai district mi pa kumsom ni Jharkhand mi state pona tanga lo lut BRO noya na thok mu chu ani bok voin khan ZMC laboratory ni somni pakata sample test chun zomani a nimin khan sample sangkha za samruk panga an test bok ani Food Civil Supplies and Consumer Affairs Minister Pu Ke Lalrin Lianan Bairabia petrol le diesel da khom na Brigadier T Silo Energy Point a honga Brigadier T Silo Energy Point kaltanga Bairabi khochunga masona rabit har kai ani chu lomomati thu soin Brigadier T Silo chu Bairabia rail alulu theinana sulsutu poimo takani ati Minister chuan Mizoram oil le gas niang nar zo ka om theinan Molkhang gas bottling plant chu changklung zo ka siamani theinan ro manna aom thule oil depot bunna tur munma te po thli thlai a malakna ne ani thuwa seibok ani Brigadier T Silo Energy Point a hian petrol liter sing ni le diesel liter sing ni sanga da khol theni Supply Minister chuan COVID-19 thrileng dona na malakna pakhat Bairabi lir theilo lut khaltu te endikna screening point har sangna tur hmuna enfia Bultan nan Bairabi village level task force ruai tu te hena cheng sing nia hlan bok Supply Minister Pukela rinlen hian Bairabi medical team le VLTF ruai tu te komin an har sanate asoi puya COVID-19 dona konga Bairabi khotlang ruai tu tele
thok tu te thorim na le in pek na lom thu a soi Barabi VLTF Shrai tu ten an lo thlen to angin screening point chu mi hring chen na omlo na hmuna son tura malak ani theinan abultran nan cheng sing ni a hlan ngal bok ani medical team ten thok tu in dailo na an lo thlen te po health minister a soipui to thu soya rang taka malak thoi ani tur thu soi bok ani Barabi screening point na tlona hiam Mizoram Timber Transporter Association Shrai tu ten supply minister hena an har satna an lo thlena tuna Bairabia thingda khol sa thon chua thei chung chu September ni somthum thleng chau hun om to thuan soya chuti lai chon wogon za samret pakwa vel thing che khol sa ala om thu te COVID-19 awanga a hun taka thon chua thin anil o wangin thing thon chua tur tam taklutna atlak niam thu tele labor chungchanga har satna an lo nei te an soipui bokani Mizoram Timber Transporter Association Shrai tu te chuan tuna Bairabia thing che khol sa omek te thon chua nan thani tal thon chua hun pose tul thu an soi ani Mizoram People's Conference Party MPC le Prism Party chon in chun fin relin thathar ni rokhian in chun fin na pual hun manan tum Voin Khan Party Pani Joint Committee Meeting Chairman Puar Zatona kai na in MPC Party Office Treasury Square nei ania Party Pani te Party pakata in chun fin turarwa mana pe fel to te an clear hova in chun fin na pual hun an man tura Party ming le Shrai tulu chanchang tur ming an puang don ani Prime Minister Narendra Modi chu naktuk chomhadar som pakhat khian All India Radio Man ki baat program kal tlangin mi puite hna thu cha asoi le dona mizo tonga le lenin sun zomanga zandare ta je chunon le ani ang chanchin thar hi All India Radio Aizol tanga puan ani Union Home Minister Amit Shah chu naktuk khian Destination Northeast 2020 Hongdon kumena thupuyatan emerging delightful destination ti chu manani a marchaka khwalzin ten sazoka hi pani thena tule helama masona thlanti chu atum berani a Destination Northeast hi Union Ministry of Development of Northeastern Region donorin marchak munte ramchumi puite hne na zawzoka thelar tura kumten abot seini a ramme puite in nuk naya in poton na siam chu atum pakhat ani bok tuntrum a henili chung hun man turani dona hemi chung hen marchak state chunga khwalzin te mun tlo thei sang tarlan ani anga tual chung thil siam le in chena sang te sumdong lo king tele state dina mi enton tak le chhon om tak te tholan ani ang Prime Minister Narendra Modi chon voin kai khan United Nations General Assembly athua soi kumin UN General Assembly hi COVID-19 thileng wangin atamzok hi ataka in mulovin biak mu theina mangin nei ani a Prime Minister Modi po hian athu soi tur hi video a record a hi UN General Assembly Hall New Year ka ti chhuale ani tun assembly a Indian athil ngai poimo athlen sang zinga firfek te dona konga chakzoka malak atela India chon sanction committee in ramle mimal a shek konga langkang zoka thil kalpe du thu soya UN peacekeeping mission na sazoka tanlak ani theinan India chon normek boka heiba ka hian masona tlon tling le single sain thak chungchanga malak dan turte angai poimo thu atar lang ani India hina kum January ni khata tangin UN Security Council a non-permanent member kumni chunga tan ani tran dona hemia tan hen khowela ramna le mona thlen konga huap zaw le mo phura tamzok in firfiak te chunga kut thak chu angai poimo masak turani dona heiba ka hian mitin tana khol thiamna man tang kai le remna vonnun konga zawzoka malak te atel bok ani ramchunga COVID-19 shikai en kol dam chu za samret pani point pakhat pali an tling to a darkar somni pli kala chung khan Shrivei Singret Sangthum chuang en kol dam an om thu Union Health Ministry chon puanga heti hian shikai en kol dam to zong hi noi somli pariat singkhat sangret adam to a Shrivei en kol mek po taniam zelin tundin mona za somprok point pakhat pariat en kol line oma hei hi vain nuai kwa singruk ania shikai to zong hi noi somnga pakuan tling to ani darkar somni plikal chung khan shikai thar singret sanga le zathum somnga somruk pani an oma tuna hian shri wanga thi hi za pakhat point panga pret an oma hi khovel pum hop po in aniam ber pol ani a darkar somni pli chungin thi pui hi sangkha somret pakwan oma avain COVID-19 wanga thi hi sing kwa sang thum le zathum somseri pakwa an om to ani ICMR soidanin darkar somni pli kala chung khan sample no som pathum sing khat le sangli vel endik manani a via sample test ozong hi viable sesari le nuai ni chuang ani to a ramchunga sarkar laboratory sangkha somret paruk le mimal laboratory zasari somthum pasari avain laboratory sangkha zariat somni pathuma te sikal pui mek ani Indian nampam hat magandi bapu tia ko piancham voiza somana polin hunman mek ani a
chanchin thar chiar ti to hmain ba pual hadu pakhat Vaisnav Janto ti hla Argentina zai tem pakhat sak ilongai thlang u Vaisnav jana to tene kahiye je pite parai jane re Vaisnav jana to tene kahiye je pite parai jane re pare dukh upakari kare to ye chanchin thar chiar ti top na na tang pui Health Minister Dr. Alal Thangledan minni relo te chungin COVID-19 thivele velo en na sample la khom sa te so be sei to ani ati Mizoram COVID-19 kai mu chho to jong za chu sangkha zere somthum panga ani a en kol dam to sangkha jani somret pakwan oma en kol mek zanga somli paru kanom bok Union Home Minister Amit Shah chu naktu khian Destination Northeast 2020 Hongdon Prime Minister Narendra Modi chuan vein kai khan United Nations General Assembly at huwa soi chuti zong chu chanchin thar kan pon thei chu ani